Every morning before sunrise, fishermen push their boats into the Moon River, just as their fathers and grandfathers did before them. But the river they know is changing. This is northeast Thailand, where the moon meets the mighty Mekong, once home to thriving populations of the giant Mekong catfish and several other highly endangered species. Decades ago, a dam was built here. Fish stocks collapsed and livelihoods disappeared. But now, something's shifting. The Mekong Community Institute, MCI, a local civil society organization supported by CEPF and IUCN, is working with local communities and authorities to put conservation back in the hands of those who depend on it most. มันเป็นจังไดความแตกต่างก็คือแต่ก่อนนี่น้ำมูลมันจะใส Here, along the Moon River, fish conservation zones managed by local communities and authorities, or restoring fisheries and rebuilding thriving river ecosystems. ปีนี้มีปลาอันนี้เด้อจากที่เฮาบ่เคยเห็นแล้วมันก็กลับคืนมาจังซี่นะ For those who live along the moon, a healthy river is the foundation of daily life, a source of food, income, and opportunity. มันก็อิสระแน่ครับหาปลาอิสระ Coordination begins in the village where rules and patrols are set, sites are selected, and all decisions are made together. We try to connect community fish conservation zone with the local authority, not only local authority but also temple and also local school for the success for the future plan and cooperation. We set up the network of the community. Now we have the member of about 9 villages. We invite the village headman or sub-district headman to be under the structure of the network, the community, and also we invite the local authority to be the advisor of the network. This will help the conservation in the future. ก็ก่อนนี่ปลามันสมัยผมเป็นเด็กน้อยปลาเป็นจังไดนี่ปลามีหลายพันหลายชนิดก็ทุกมื้อนี่ครับ Villages designate sections of the river as fish conservation zones, protected areas where fishing is restricted and fish can breed naturally. ก็ต้องให้ความร่วมมือนะคะหมดทั้งชาวบ้านแน่แล้วก็ฝ่ายปกครองท้องถิ่นแน่แล้วก็มันเป็นเขตเฮาก็เวลาปลาขึ้นน้ำหลายเฮาก็ต้องวางทุนไว้ห้ามเขาไปจับปลาตรงที่เฮาอนุรักษ์ไว้นะคะ MCI works with local fishers to understand conditions on the ground. Their input guides research and refines conservation plans. ก็จะถามเนี่ยสมัยน้อยๆนี่ปลาคำน้ำมันเป็นยังไงเนี่ยที่ตั้งแต่จำได้สมัยน้อยนะ พวกปลากับน้ำครับสมัยน้อยๆช่วงน้อยๆก็จะปลาหลายครับปลาที่มันนี่ครับพวกปลาที่มันกับบ่ค่อยมีน้ำแน่นะครับหลายปลาอยู่ครับที่บ่ค่อยมีพวกปลาอื่นพวกปลาเนี่ยครับปลาบึกปลาเนี่ย เรื่องปลาเรื่องน้ำเนี่ยสำคัญต่อชีวิตเฮาจังไดเนี่ย สำคัญกับการต่อชีวิตของเราแบบว่า เวลาเราอันนี้นะครับผมมีกินไม่อยากก็หาปลาอยู่ในนี่แหละครับว่าเอาเป็นรายได้ของเรานำนะครับอยากจะเอาไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยจะเป็นอาหารนี่แหละครับ ถ้าเกิดว่ามันเฮ็ดเรื่องของเฮ็ดวังรักษาปลาหน่อยๆมันจะดีบ่สินะเฮ็ดมีความคิดจังไดเนี่ย ก็ดีครับมันก็ได้อนุรักษ์ปลาที่บ่มีนะครับแต่ปลาที่บ่มีเขาหายากๆนะครับก็จะมีดีได้นะครับ Near the Pak Mun Dam, water levels and fish movements depend on dam operations. Communities use conservation zones to safeguard spawning grounds and allow fish populations to recover. ได้สร้างเขื่อนมานี่มีการเปลี่ยนแปลงจังไดแน่ในน้ำมูลเฮานี่ก็เปลี่ยนแปลงไปหลายครับเฮาก็น่าจะมีหม่องที่พักของปลาเป็นแหล่งของปลาให้เพื่อพ่อแม่พันธุ์ปลานี่ล่ะอาศัยระวางไข่เพื่อลูกเพื่อหลานจะต่อไปก็จะได้มีปูปลาหากินได้มากขึ้นก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึงที่ดีอยู่ครับในความคิดของผมนะครับ ตั้งแต่เฮ็ดอนุรักษ์กว้างปลามา
สิ่งที่ดีขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นก็คือเฮ็ดให้พันธุ์ปลาเวลาเปิดเขื่อนปลาจะขึ้นมาว่างไข่แล้วก็หาหมองอาศัยนะคะก็มีค่ะคือตามท้องตลาดจากพันธุ์ปลาที่เคยหายไป มันก็ทยอยกลับคืนมาปีละเล็กละน้อยค่ะถึงจะบ่เต็ม 100% แต่ว่าก็คืนมาได้ดีกว่าเฮาบ่อนุรักษ์นะคะแม่นค่ะถ้าเห็นปลาหลายขึ้นชุมชนก็มีความภาคภูมิใจว่าเฮาอนุรักษ์นี่มันเกิดผลดีกับชุมชนของเฮาน่าจะสนับสนุนหน่วยงานที่มาช่วยอนุรักษ์พันธุ์ปลาแล้วก็เพื่อที่ว่าให้ปลานี่มันจะมากขึ้น The importance of a fish conservation zone that managed by local community is not only for the benefit, the income, and food security of villagers themselves, but also is important as a social tool for cooperation, for conflict resolution to the cooperation in the community with the local authority. Under CEPF's Community Managed Sites initiative, local conservation areas are being strengthened to sustain fisheries and forests for the future. With community leadership and support from partners like CEPF, the Moon River continues to provide for the people who call it home.